I tere rauawa mai te ao kaihoahoa kākahu o Aotearoa ki Tāmaki Makaurau i te rangi nei, ki te whakanui i te wiki whakaatu kākahu. Ko tētahi o ngā whakaaturanga i kitea i te rā nei ko Whiri, nā tētahi tokorua Māori i whakatū. He tokorua Māori e pūrero ake ana i te ao hoahoa kākahu me tā rāua waitohu whiri. Ko te kaupapa o tā rāua whakaaturana i te rangi nei, ko te whakakotahi i nā mahi o nehe me nā mahi o anamata. Kia āta whakaputa atu ai te whakaaro e taea ana ngā whakatupuranga katoa te mau atu i ēnei momo kākahu. Kua toru tau rāua e hokihoki mai ana ki tēnei huihuina, engari kāre anō kia waia ki nā taumahatana. This year has been really nerve wracking because it's our first solo show, um, so you can, you, you feel this immense sort of pressure. E hanga wiriwiri tonu ana, e rere ana ngā pūrere ua. Engari e, e koa ana, e koa ana kua tae rā ki tēnei taumata. Oti anō, kua tutuki rā te katoa o ngā mahi. Ehara noa iho te hana kākahu i te mahi uaua, tērā anō ētahi pērā ki te whakarite i nā kaimau kākahu. So you've got to have a really good support team and um, mentally you've just got to try and keep calm and keep to that to-do list. Something I'm struggling with this morning. Kei te whakanuia te huritau 10 o te kaupapa nei, ko tā tēnei tokorua kia kite tonu i nā kākahu whiri ki konei hei te 10 tau e tū mai nei. Rapaera Tāwhai, Te Karere.